الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Allahnı tanımaq, Onıñ varlığına ve birligine şek-şübesiz iman etmek, insan oğlunıñ bu dünyada eñ büyük vazifesidir. Bu vazifesini aqqınen yerine ketirgenler kerçek manadaki müminlerdir. Qalbinde, yüreginde Allahqa ve ahiret kününe imanı olğan bir kimseniñ areketlerinde bu imanı elbette ki körünecektir. Muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim daa başından müminlerni tarif ete ve olarnıñ bir taqım hususiyetlerini añlata. Bu hususiyetlerniñ eñ başında ğayıpqa, yani üstü qapalı olğan bilgilerge iman ve namaz qılmaq kele. Mümin iç bir şek-şübege yer vermeden, ğayıpqa iman ete ve asla tembellik etmeyip, aqsatmadan namazını qıla. Men müminim degen bir kimseni hiç bir şey, ne ticaret, yani alış-veriş, ne de başqa bir menfaat namaz qılmaqtan alıp olamaz. Çünki namaz bir mümin içün bir ibadet olmaqtan ğayrı, o musulmannıñ, o insannıñ var oluvına bir teşekkürdir. Alla Taalânıñ bu dünyada vergen sayısız nimetlerine kösterilgen bir şükür, bir şükür secdesidir, şükür ibadetidir. Sayğılı musulmanlar, namaz qılmaqtan ğayrı bir müminde olması kerek eñ büyük hususiyetlerden biri de fuqarege yardım etmektir. Zayıf, öksüz, fuqare olğan bir insanğa elni uzatmaqtır. Orta qarar masraf yolunı tutqan pişkin bir musulman em saranlıqtan, cimrilikten, em de boş-boşuna parasını, malını-mülküni arclamaqtan, masraf etmekten uzaq turmalıdır. Çünki saranlıq ve israf imannıñ büyük-büyük duşmanlarıdır. Aziz cemaat! Müminler Allahnıñ temiz bir dünya ve temiz bir insanlıq teşkil etmek içün yer yüzüne dağıtqanı saylavlı, seçilgen insanlardır. Başqa bir ifadenen, müminler insanlıqnıñ mayası kibidir. Kerçek manadaki müminler bütün dünyadaki insanlıqnıñ mayasını oluşturalar. Mümin olğanlarnıñ bu tüşünüv ve mesüliyetnen areket etmeleri kerektir. Günahlardan uzaq turmaları, ayasızlıqtan, terbiyesizlikten, edepsizlikten saqınmaları ve açuvlanğanda açuvlarını yeñmeleri bu añlayışnıñ tabiiy neticesidir. Er mümin. bu vazife ve mesüliyetke azır şekilde areket eter. Bilir ki, nefsiniñ er arzusına qapılğan, dünyağa inanğan ve bağlanğan kimse kâmil, kerçek bir manada mümin olamaz. Dünya fanidir, başı ve soñu olğan bir dünyadır, keçip ketmektedir. Mümin bunı böyle bilir ve oña köre areket eter. İmannıñ şartları arasında dünyağa iman degen bir şey yoqtır. Aksine, ahiretke iman imannıñ esasıdır. Sayğılı musulmanlar! Mümin ilâhiy yasaqlarğa çoq diqqat etmeli. İlâhiy emirlerge de çoq avesli olmalıdır. Alla Taalânıñ ve Onıñ yollağan bütün peyğamberleriñ emirlerine boysunğan insan bu dünyada raat olur. Bu dünyanı raat yaşar, ömüri bereketlenir. Onıñ üstüne de ibadetini aqsatmayıp eger yerine ketirirse, o insandan daa yahşı bir insan olamaz bu dünyada. Mümin iç bir şekilde sabırnı, ümütni ve ğayretni elden bıraqmamalıdır. Alla Teala Quran-ı Kerimde, İnnallaha ma'as-sabirin dep buyura. Alla sabır etkenlernen beraberdir. Ne olursa olsun, mümin insan sabır etken bir insandır. Sabırnı bilgen ve yerinde qullanıp olğan bir insandır. Ve ümütni, ümüt, Alla Teala bizge Quran-ı Kerimde, Lâ taqnatû min rahmetillâh dep buyurmaqtadır. Allahnıñ, Allahtan umudıñıznı kesmeñiz, dep buyura. Ne olursa olsun bu dünyada, musulman, kerçek bir mümin Allahtan umudını kesmez. Ve ğayretni elden bıraqmamalıdır bir insan, bir mümin. Ğayret, qayda ğayret, anda berekettir. Bizler hem bu dünya, Hem ahiret içün çalışmamız kerektir, ğayret etmemiz kerektir. Hayırlı neticelerge ulaşmaq içün bizler bu dünyanı, Alla Teala nasıl ayta Quran-ı Kerimde, Lâ taqnatû min rahmetillâh, lâ tensâ nasibeke mined-dünya. Dünyadan nasibini unutma. Ahiretni qazan, çalış, amma dünyadan da nasibini unutma. Onıñ içün aqıllı bir insan, aqıllı bir mümin hem bu dünya içün, em ahireti içün ğayret etken ve çalışqan bir insandır. Bu üç aslet imannıñ qorçalayıcısıdır. Sabırsız, ümütsiz ve şevqsız areketler bir qurt kibi müminniñ qalbini, müminniñ yüregini kemirip imanını zayıflatır. Onı imanından zevq almağan ve nihayet ondan sıqılıp onı terk etken bir zavallı vaziyetine tüşürir. Yani şu qalıp ifadenen eger söyleycek olsaq, mümin inanğanı kibi yaşamazsa, bir mümin, özüne men musulmanım degen bir adam, inanğanı kibi yaşamazsa, yaşağanı kibi inanmağa başlar. Bu ise em imannıñ, em de müminlikniñ soñu demektir. Harabe demektir. Sayğılı dindaşlarım, ürmetli musulmanlar! Din yolunda azimkârlıq ve ğayretimiznen, sade yaşayışımıznen, doğrulıqnen, dürüstliknen yoğrulğan temiz tabiatımıznen ve güzel ahlâqımıznen ayırılayıq. Başqalarından ayrı olayıq. Dünyamıznı zindanğa çevirgen qorqulardan, yaman adetlerden, küçük esaplardan temizleneyik. Küçük esaplardan temizleneyik. Dünya hayatı 60, 70, Alla Teala kimge ne qadar bergen olsa bir hayattır, 60-70 yıllıq bir hayattır. Onıñ içün küçük esaplar peşine tüşmemesi kerektir bir musulman insan. Altmış-yetmiş yıl soñdan Allahnıñ uzurına varacağını hiç bir zaman unutmasın. Rabbimiz bizden istegeni kibi mallarını ve canlarını verip, Allahtan cennetni satın alğan müminler olmağa tırışayıq. Yüce Rabbimiz aşağıdaki ayetlerde mümin oluvnıñ hususiyetlerini bizlerge şu şekilde tariflep bere. Qurtulğanlar ancaq müminlerdir, dey Allah. Olar namazlarında itaat içindeler. Faydasız işlerden ve boş-boş sözlerden uzaq turarlar. Zekâtnı verirler, yardım qolunı, yardım elini uzatırlar. Namuslarını qorçalarlar. Olar namazlarını qılmağa devam eterler, dep buyura Alla. Başqa ibadetler yılda, ayda bir kere ola, amma namaz müminniñ nurudır. Peyğamberimizniñ aytqanına köre, közümiñ nurudır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Künde beş kere qılınır. Onıñ içün emniyeti de daa büyüktir. Bunı kelecek dünyada Allahu Tealânıñ birinci soracağı şey, insanıñ qılıp veya qılmağanı namazdır. Onıñ içün Yüce Allah cümlemizge Allah'ın buyruqlarını titiz bir şekilde yerine ketirmege tırışqan, ğayret etken o müminler var ya, o müminler kibi yerine ketirmege tırışqan müminlerden bizlerni eylesin, ahireti içün çalışqan, dünyası içün çalışqan müminlerden eylesin. Tek dünya malına aldanıp, dünya malınıñ peşinde çapqan qullarından eylemesin. Alla Teala cümlemizni birlik-beraberlik etsin, birlik-beraberligimizni daim eylesin inşallah. Alla Teala cümlemizge hayırlı, güzel nesiller yetiştirip, terbiye etmege nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kema qâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.